Moetelli pele wa bohanyetsi Parlamenteng ya Lesotho Monghadi Mokhothu o hopotsa ba eteletseng pele puso kajeno mohoo wa bona wa dikgetho tse fetileng le ho ba bolella hore ba hlahlathela hole le ona. Ba ne ba itse puso ya bona e tla salwa morao ka hore matona le makala a tla rudiswa fatshe le ho tlalehela Basotho ka seo mmuso o ntseng o se etsa, empa jwale tshepiso eo e nyemeletse moo ho sa tsejweng. Monghadi Mokhothu o buile tsena a tshwaela ka matla hodima leano la dikgakanyo tsa ditjhelete tsa selemo sena tse lebeletsweng ho fetiswa ke ditho tsa lekgotla la setjhaba tulong ya Labone la beke ena. O re mmuso o hlotswe ho sebedisa ditjhelete ho latela ditlaleho tsa moraorao, ho bonahala ho tla kgutla ditjhelete tse ngata tse sa sebediswang pele selemo sa ditjhelete se fela. O re tlaleho ya bohareng ba Mashi e re ho sa setse naepene e so thetswe e dimilione di 59 lekaleng la bophelo, dimilione tse 11 ho la matla, thutong dimilione tse 197 ha mesebetsing ya setjhaba e le tse 101 ho tlaleha Diteboho Hlakane.